Laˇ huˍ yaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'a tawˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui kaꞈ chaw liˇ meh caˇ awˬ chehˇ a mehˍ, liˇ meh caˇ teˇ taw nawˬ hoꞈ hpfuhˇ awˬ k'ai te ve le. Ngaˬ viˉ ma geh hoꞈ hpfuhˇ awˬ dawˬ e tuˬ hpawˇ meh faˇ lonˉ hpawˇ yaꞈ puiˉ nawˬ taˆ e chehˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ haˉ maˇ tawˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ g'a k'awꞈ chehˇ piˇ a heꞈ le. Teˇ hpaˍ law k'o law na la ve a hkiˉ ve htaꞈ pa taw, haˆ hto la chehˇ ve mehˍ. Hk'aw hk'oˆ taˆ k'o a moˍ internet maˇ g'a la k'o hto laˇ maˇ g'a la dawˇ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui meh caˇ awˬ na awˬ taˆ la oˬ le. Hk'e k'o nawˬ hoꞈ hpfuhˇ awˬ le, meh faˇ lonˉ awˬ le dawˬ e tuˬ hpawˇ nuˇ hpawˇ taˆ e te ve yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Dawˇ law leh law na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e te leh awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 26 nyi taˍ leh le, 29 nyi ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ a tcuhˉ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le gu hehˇ gu faˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Cheꞈ le, naˍ ve hpaˇ e lonˉ le, yawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ te a ve hkui tcuhˉ k'o naˍ ve ceˇ, nyiˇ laˇ paˍ loˍ ve ceˇ le. Nyiˇ laˇ paˍ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ca piˇ tuˬ daꞈ maˇ suhˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ yaˇ paˍ le, awˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ k'ai a ve le. Awˬ yaˇ miˇ Diˉsiˍ le, awˬ yaˇ miˇ Juˍ viˆ kaꞈ k'ai a ve, hk'a peu-eˬ k'ai a ve mehˍ le. Teˇ yehˬ teˇ k'oˍ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a tawˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˉ laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.